Кӗр мӑнтӑрӗпе хресчен чӑх-чӗп шутлать е ӗҫҫи тапхӑрне пӗтӗмлетет. Шупашкар районӗнчи Ҫӗнӗ Тутаркассинче республикӑри ял хуҫалӑх предприятийӗсен ертӳҫисем, районсене ертсе пыракансем пуҫтарӑнчӗҫ. Чи малтанах техникӑна хӗле мӗнле хатӗрлемеллине тишкерчӗҫ. Атлашевское хуҫалӑхра техникӑна кӗрхи ӗҫсем хыҫҫӑн йӗркене кӗртме пуҫланӑ ӗнтӗ. Вӗсене юсанӑ, ҫуса тасатнӑ, тутӑхран упракан ятарлӑ сӑрӑпа сӑрланӑ. Хӑш-пӗр техникӑна вара тӗрӗс хӗл каҫарма та пӗлмелле. Акӑ, сӑмахран, пӗр вӑхӑтрах темиҫе ӗҫ тӑвакан хатӗр ҫӗре кӑпкалатать, нумай пӗрчӗллӗ культурӑна та акать тата удобренипе им-ҫамне те сапать. Ҫак техникӑна хӗл каҫарнӑ вӑхӑтра пӳлӗме ытлашши ҫутӑ тата сивӗ те кӗме юрамасть. Кунта пӗтӗмпех механизаторсем, вырӑнти ҫынсем, вӗсем паян ӗҫлесе пӗтернӗ пулсан та вӗсен ӗҫӗсем урӑх участоксенче малалла пыраҫҫӗ. Ҫавӑнпа та эпир ӗнтӗ ҫак кунсенче вот тӗрӗслесе тӑнӑ тӑрӑх калама пултаратпӑр ҫак хуҫалӑхра пӗтӗм механизаторсем хӑйӗн хӑй ҫулталӑк тӑршшӗпе ӗҫленӗ техникӑна хӑйсемех майлаштарса лартса, ҫуса тасатса ГОСТпа килӗшӳллӗн вырӑна тепӗр ҫулччен лайӑх упранма лартни курӑнать. Ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Павлов ытти хуҫалӑхсен пуҫлӑхӗсене те пуҫаруллӑрах пулма чӗнсе каларӗ. Ҫуракине тухмалли техника туллин ӗҫлемелле терӗ. Вӑхӑтра юсамаллине хытарсах каларӗ. Кӑҫалхи октябрь уйӑхӗн кӑтартӑвӗсем тӑрӑх Чӑваш Республикин агропромышленность комплексне пулӑшу кӳме хыснаран 1,8 миллиард тенкӗ укҫа куҫарнӑ. Ку пӗлтӗрхипе танлаштарсан 14% пысӑкрах. Ҫавӑн пекех 5,8 миллиард тенкӗ кредит илме май пулнӑ. Пӗлтӗрхи кӑтартусем тӑрӑх 6% нумайрах. Республикӑра тыр-пула пуҫтарса кӗнӗ ӗнтӗ. Октябрь уйӑхӗн кӑтартӑвӗсем тӑрӑх 419 пин тонна тырӑ пуҫтарса илнӗ. Иккӗмӗш ҫӑкӑр калӑпӑшӗ 508 пин тоннӑпа танлашать. Тӗрлӗ йышши пахча ҫимӗҫ 97 тонна пуҫтарса кӗнӗ. Пӗлтӗрхипе танлаштарсан кӑтартусем самай чакнӑ. Чӗрӗ виҫепе илес пулсан выльӑх-чӗрлӗх тата кайӑк-кӗшӗк виҫи 63 пин тоннӑпа танлашать. Ҫавӑн пекех 340 пин тонна сӗт, 260 миллион штук ҫӑмарта пуҫтарса илнӗ. Пӗлтӗрхипе танлаштарсан кӑтартусем савӑнтармаҫҫӗ иккен. Сӗт суса илесси 8,3%, выльӑх-чӗрлӗх тата кайӑк-кӗшӗк пусасси 6,4%, ҫӑмарта туса илессин шучӗ 3,2% чакнӑ. Шултра мӑйракаллӑ выльӑхсен шучӗ 203 пин пуҫ, сыснасен 202 пуҫ, сурӑх тата качака 187 пуҫ тесе палӑртнӑ. Сергей Павлов кӑҫал выльӑхсен шучӗ те самай чакнине палӑртса хӑварчӗ. Ҫак лару-тӑрӑва йӗркене кӗртме ял хуҫалӑх организацийӗсен, район пуҫлӑхӗсен ертӳҫисене ҫак ыйтупа ҫирӗп ӗҫлемелле терӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Александр Петров.